Hoiya nam ham? Battery charging kabolsah chu in chai le chun phante. Hoilai na charging o? Ai ti chun chai ta boi, langa abon chun. Agui pumpum in dom jan tha langa. Hello. Mipi ho nabonchauvin sunpha. Pakai aphai. Phat jousen Pathen vahchoi la sakhom kit tauhite. Thilsem kidang ho hi kageldoh kom le. Pathen loupina chu akilang e. Vana ahsi le van gin kithong jong hi. Abonchan ama thahatna ahi. Chuteng kalhan vahchoi ding huhhingpa. Aloupi ngei, aloupi ngei. Chuteng kalhan vahchoi ding huhhingpa. lungsetna kimlou hi. Pa neipeh u ahi. Mipi ho dingkhom tau hite. Khopi hoitah a um. Imatia mang theilou. Chua jan jong umlou. ahitai, pate langa kona la deilhen ahi e. Chamna lengpa le lhensa gol deite. Thangvah chola khongpi le bahcha thon. Nikho pha mantam tah, Pathen mapuina jal a nikho 760 chan, tunia jong damsel a kipah thanom tah a ama vahchoi khom le tao khom ding, athua kitilkhou dinga damna eipeu, eingailu pen u hingjing Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Abonchauvin Jesu minin chibai kahin bol uve. Bible chang khat hin sim inge kate. Psalm number 8 chang 7. Nei thahsem kit uvin, O thanei pen Pathen. Huhhing kachan theina diuvin namaivah chun nei salvah uvin. Chang 3-na chun, Vo Pathen, nei thahsem kit uvin lang, huhhing kachan theina diuvin namaivah chun nei salvah uvin. Pathen thutheng isim doh u Pathen ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen. Pathen henga kipa thuseina le taona ina nei diu ahin. Tuni chan eimapui ho kipa thu ahin sei utin, jani nikho counseling class vel 106 ahin, mi 260 chunglang mapangin, asungin jong kat tapon, polanga jong mi dimset atouvin. Pathen lhachapu Evangelist pu Pathen in amangcha in, chule Evangelist nu jong tao achai in ahung kumsuh in, akitho lhonin, Pathen in nasatah in jani nikho in amang lhonin, lhagao mangthai tamtah ahuhdoh le, chule vantil gilou attack hung bol ho jong Jesu mina mat le nodoh le tham jeh in, tuni in Pathen koma kipa thu sei utin, mi tamtah lhagao a hinna kipana, chule Pathen hetchetna le lhagao a penthahna dihtah anei jin. Tuni in Pathen koma kipa thu ahin sei utin, tuni chan geiya hung pang ho, mi 150 kikah, 17 lah kikah lah hitantin, ajao ho, lhagao a pengthah sa ho jousen jong lhagao a pilhinna anei theina diuvin Pathen henga taopeh ute. Pathen in vil nau pipen chu lhagao mangthai, ibonchauva lhagao a ikithahsem uva, lhagao a ipenthah diu, ama tohgon le eivil lo nau pipen ahi toh lhonin, inam sunga lhagao a pengthah lou lai jouse jong taona na kop utin. Tunin, tu hapta sung hin jing chan gei Sugnu Songgil a Upa Mangneo, Pastor Jangsei, chule Evangelist Mangboi, amaho jong kimangcha ahiuvin. Tuni amaho jouse jong Pathen aman nauva, Songgil houbung sunga lhagao mangthai tamtah lhagao a hinna kipana, penthahna nei theina ding jong taona ana mang ute. Tulaitah hin inam sung, ihoubung tin u mission jouse hin, Pathen lhacha ho, amaho hin chilai chungchang thua seminar adihlou hi tia seminar bol hi tulaitah kithang lheh jengin, amaho jouse jong Pathen ahoupina diuvin taona neipeh ute. Hichea kimangcha a kalsonga GMFDI muna Kuki nam mipi houpi le vil le aphat aphat cha angailutna thua hung houpi hi Pathen ahipoi tia seminar paper la ho hi Pathen ahoupi ngaitan, eihon ima ibol thei pouvin, attack ibol kit uva idonbut kit u leng le Pathen lhachona ja pouve kitiu ahi. Tunin Pathen akikuma Pathen in chilai muna kiphong kei kahi ti ahetsah theina diuvin taona neipeh ute. Atahsan lou lai inam sunga tamtah umin, amaho jousen taopeh utin. Tuni Pathen thu a eihoulimpi diu Evangelist Chinkholam ama ahin, lasa ding hi nungah Ningneinga, Nu Lalam, nungah Thithem, amaho changin amaho jouse kimanchahna diu abonchan Pathen henga taona ana kop utin, Pastor Thangneo in achaina neipeh uvin tin, ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thu ana sei ute. Tuni chan geiya amanchah ho jong Pathen amanchah jing jin, Pathen lhacha ho jouse jal in jong Pathen koma kipa thu sei ute. Nang jong navangphatna, eima mimal a ivangphatna ho jong Pathen koma kipa thu sei. Amen. Hallelujah. Nahou lhacha ho jeh a, khu hephalou gelngoi ho, kokhuh a lhahlut louna diuvin kataopeh uve Pakai. Nangma laija hung dingin lang, tuni nikho a guitan louhel a eingailupa, nahenga tandih neilou hel a, ka in chu taona in kiti ding ahi nati banga Pakai, tunia jong lhagao meitih jom kit dinga mi hijat neipui khom kit tah jeh uvin namin theng kathangvah uve. Nathisan in kanam pumpi u neisop thengpeh uvin. Na lhagao mei in namaicham neihal thengpeh uvin lang, navandaitui in kagam pumpi u neichapnou peh kit uvin. Tunia namin jal a navahchoi la sa ding ahin, nathu hinga eilamkai diu nalhachanu ahin. Atao ding namithengte ho kabonchauva, kapanmun seh uva, nalhagao va neisung dim uva, ajo chan geiya nangma puihoina ngaicha in, Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Ningneinga le Nu Lalam mani phat kanpe. Hello, hello. Sunpha mipite jouse. Tuni tabang phat nei phat phai peh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kei toh kanaopa in jong Pathen thangvahna dingin achungnung pen teu kahin sah hon te ahi. Hello, hello. Hello. thangvahna dingin neihin kouvin ti chu kahin sah e. September 10th, 2020. Pathen vahchoi la in sahpeh ho, kipa vetsahna khut ana bepeh ute. Phat aban chal kit diu hin, hiche masang kipa thu neokhat sei ding amin, kan sei nom in, noi langa counseling class hin sound box hi khat maimai hi in, apu langa toh mi toh le aboi jep jeh in, masa hin chu Pu TD Paite in dukan a hin dong in lang, connection bol thei le khat chu beu te kin pudoh nge tin, ama kipapiu vetsahnan khut ana beng ute. Amaho hapan mama jeng in, tibukim lou ho insahna lang nasatah in apang in, Bungmol ho hi tunin chulai muna ahung nom in, ahung thei naipoi. Amaho insung din jong taonan ana kop jing ute, ti chu tuni seidoh nom u ahin. Chule tibukim lou ho in isah nauva hin achaina lang ilhung uvin, kangthon lupna hi gup, mi khat gup a dingin ana pudoh in, mi khat ni khat a dingin ana pudoh in. Chule adang vang hi um naipoi. Amani chunga jong kipa thu isei uvin. Chule kangthon sempa loipa hin 6000 gup ding tin. Tua hi kajah tobang le 5000 a hi sah kit hile kilom in, ama chunga kipa thu isei in, amaho thum hi kipapi vetsahna khut ana beng kit ute. Nan nemsah thei le nemsah kit nalai in lang. Van langa ding kingaito le chun ti chu kaloipa kan tipna hin, tunia taona hung ngai jeh a kan sei hi. Chule Nu Thethem langa tou Nu Thethem, Mahajon pi tiu te. Ama hin Dunlop, kangthon hoa Dunlop hi ken kachoh, kapodoh ding ahi ti kit in. Ama chunga kipa thu isei uvin. Chule, chulanga Pa Manglal, ama hin kangkhal, lupna kangkhal jouse ken kapodoh ding ahi ti kit in. Khut beng taute kiti lou lai beng lele kit un. Kipah mama uve ti vetsahna ahi na. Achung cheh uva kipa thu kan sei uvin, Pathen in tamjo le phajo a nasah tei diu, phattheina boh tei diu tahsan amin. Leiya jong vana jong nasan diu aume. Kan kipapi mama uvin, thang jong thangset nam uvin. Hitia Pathen natonga pang thei ho kipapi nam mong mong uve ti chu tunin phongdoh nom uvin. Tua hi tibukim lou ho umna hi, fencing hi kibol thei talou ahi. Ajeh chu sum aumpoi. Tua eiho lah a jong sum nei um uva, halkhat kei pang nge ti nom ho ima le natohna thei aume. Pathen angsunga isan diu, van gou ikholna diu, tibukim lou ho umna mun fencing, atol lang foundation song bol a, achung lang thi, tin get ding, chule gate bolpeh ding, khucheu lang le kichon lut pan thei diu ahi. Hijeh chun, pang nom uva le, kija tou tin pang khom utin, tong khom utin, sachai doh te. Ajeh chu noi langa ka hi counseling class toh kikop ahi. Ikop khom masang kasei tan, aboina tamin. Hichun ibonchan pang khom utin chang khosa doh ute. Kitho khom ule, achaichan gei pang ute. Chai doh ute ti chu tuni tipna kan nei nai uvin. Tuni chan gei a hung pang ho, skin a, chule chulai muna inei kham kham ise khom ho le, GPay a, online a, chulai muna pang lou ho, tamtah ho, tunia tibukim lou ho, Pathen in amaho jal a, Pathen lhachanun, amaho ngailutna, lhagao tahsa ngailutna le khohsahna neiya ana vetkolna muna, tunia ijah nau mun le, amaho jal a hijeh a tunia Pathen natong khom ute kiti ahi bouvin, adang dinga jong kisei poi. Hichun pangkhom soh kei ute ti chu avel a tipna kan nei ahin. Tuin nungah Thethem in Pathen vahchoi la in san tin, chuche sunga chun, Pathen lenggam natoh thei kham kham u kiphal le kham kham ana sep khom kit u tin, nungah hon in donpi kit uvin tin, Thethem Pathen vahchoi la sa dingin phat kan pe. Mipite ho jouse nabonchauvin sunpha. Sunpha eipe uva Pathen kathangvah in, ken jong Pathen vahchoina dingin Goulu Kanei ti la chu hin sa inge. Mipin dingin Pathen vahchoi la, Chigenthei Lungdonna Gam ti sakhom utin. Evangelist nungdoh tan, sada tautin. Pathen thusei lang join. Ana lut tautin. Kipa amen. Mi jousen. Itile Evangelist nun phat an mangin em tia ina nga jing u ahi toh lhonin. Ama phat ana pe tautin. Achaina chan gei. Aman pha asah banga in lamkai diuvin. Pathen lhachannu phat ina pe tauve. Ka umnau gamlha behseh in kahung lhunglel kei in. Hichun maiya khum kai uvin. Hung sodoh hah lheh jengin. Kipa me, hitabang phat pha eipeu, amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Tu jingkah chu, nilhum ken kimu le kalunggel ahin. Athoubut mong mong ka um tapouvin, pung 11 lah chu kathou ahi. Ipi ham ti chun kalal lhauvin, ka inko chauvin, kachate chu kajet kavei a kijam chap leuvin. Khatcha khangbut jong ka um pouvin. Tuni hi ipi ni hitai banga imu kahi tauvem kati le Sunday ni ana hin. Taona manlou ni hi chan nop dan dan chu hitabanga navah um hitam. Tension jong oldoh. Hijongle Pathen in phat pha eipeuvin nampi taokhomna tuni chan eipuiu hi Pathen ahin, Pathen kathangvah in. Tun kahin phat pha le phat mantam tah chu lamkai ho deisahna jalin, phat mun hung kitol le kahung chang khan kei jong kakipah in. Mihing gam a chu kadinna, ahilou le ka-eu ding hi ngapcha chom tapon akilal mama tan hijongle. Nangho jouse toh itaokhom, ikimuto, idinkhom teng le anom behseh jin. Doctor Hegin ahin, Evangelist pa ahin, pate lamkai dang dang ho jong. Ading thei tampi umin, amahon asei ingai le anom in. Ahivanga jan lhah chun kasei, nute hon, khatvei beh nang jong atiu le, ka-o ngai momo toh, ka-o ngailou hi nangai nom ham katin. Pathen phatna hilai muna seikhom a taokhom kah le kingah lal jin. Hapta lhung kei nangho lah a kijao thei ji pon. Kajao nom ji lhonin. Hinlah kijao man ji pon tu jingkah hin, phat hung kichan le kakipah lheh jengin. Ipi hijongle amasapen in, tungkah hung ho jouse le taona ngaicha tampi jong, ahilou le gamdang gampam a gari hin kireserve ma, hilai muna lhung dan jong mi tampi u le nao tampi chi kikhopna hin dal a. Mun dang gam dang a hung jao jong adimset in inei uvin. Abonchauvin Jesu min in salam kahin bol uve. Pathen thangvah in um hen. Amun a um ho hi ivangpha uvin. Gamlha tah tah hung ho hi agenthei uvin. Janni jong gari ni lang an kilah uvin. Gari hung se ji nalai, an sem ji nalai, sang 20 30 an sem jiuva. Hung lhung jiu na. Ahi chong chu gari akile kit khoi lou khun che thei lou, chu dal kit jiu hitia hi. Kino tah tah in um jiuvin. Taona mun hung phah popo ding ti chu alunggel u ahin. Gollhang chapang khat jong, nikhat ni chun ahung lhungin. Hilai leitol a na dingin, van lang asangin, "He pa, kahung lhung te," ati. Kanui, hilai mun ahung lhun chu, athupi sa chu, "He pa, kahung lhung te," atin. Alam lhung tin an puipa chu, hilai se, hilai a chu nom man dal dan a kho bol hi chu. Min ahung kipat doh masanga pan a hin lhunpi ta. Damsel a kalhun kakipah e Pathen tilou a chu lai koma chu, "He pa, kahung lhung te," ati. Kagel le, alhun kal a la tahsan na chu na. Lam lhung kei a dam a nahin puipa Pathen nahi boi Pathen thangvah in kati le, "Hinge chu kei," ati kit. Hitia chu, ikipa ji dan lai mun ikisuh kingah lal ji ahi na. Pastor Thangneo, thuphon ti lai, gift ahop lai ahin. Achang pon, amai khonung kei hung valut. Ale ama hung kichi chu gift chu adei mama jeng, achan lou ding chu agel le eng se jeng. Henu ta hi ahop kit lou ding tam ta, eihon iti kihet da ham. Min gift hom chai ta, nang ban a hung mang di chu kati le. Kei hi atahsan lou pipi ham khat um ve ti le, phochina hung kai bou ve ati. Kichihsah tai la ngai, kang sat sat in te la ngai kitung in tin. Hung lou bai tuni. Yeah. Keini chu i vet hon in tin ipi ham, i nuisat gu thim tabang hana khu um. Thil chu ahung phot chit hi chu. Ahung vet na ahung phot chit phat na an mu chit hi cha chu. Gift kihom chai ta, ama hi ahung phot chit na hi na. Ka chan thei lou di tam hen nu tin. Ei, ija kei dam ei hop le hilou a Pathen thu thu chu ma kati. Ahi chu chu, alo min ana khate ta kho. Insung langa in jui lut kit hon. Keini insung langa hi thuphon um in tin ka boipi hon le. Ka koma hi tao chu. Ataona chu ka, achi va hung pa dan a chu. Akou dan chu nal chu. Papo, kiong ni pi te te. He pa hello te. Papo, kiong ni pi te te. Kisian sa he chu. Ka koma he dir sa ta ven ten. Papo, kiong gift ni pi te te. Akidan dan chu Pathen in ajahpi chu la. Kisian sa ta, kine sa ta. Taova athum chu. Ala chilai a ka thei da chu pen tile hallelujah sap le sagi vei sap teitei chu. Lai muna hi sagi vei na sap lou te khat vei seh seh na sap de. Hallelujah tile phai te pen nangin vel sagi gi na sap. Vel sagi gi na sap dile hung ta hih ne kati. Ka kiol tham hon lou. Ka houset chana chu aman jong ingai che che na. Ka nu chu hana tuna hi. Ka chapa lenpi na lhagao le tahsa ka nei ahitai. Hichu chu Pathen hilai muna Pathen kom in bel uva i thanop dan u le i kingehsah dan u le i muchit dan u chu ka seidoh ahi. Ahi chun jong jingkah khung vana ho jouse toh hi apai thangvah diu hi anom tame, leiset a kon anei am kati chu. Vannoi a khat na hi nalai hi chu. Hitabanga ni hijat Christian, America hoilai lai mun a la Christian gam a jong ni hijat hi koima chan Pathen hita houkhom lou. Kuki nam mite i chih dan u. Hallelujah. Jesu he chu ching pen hi chu. Ta naote taona i nuijat vang uva, ahi ta chu sei thei se chu, Papo ti thei chu. Ei ngailut dan u, i neo dan, i sen dan u chu na, i Pathen u loupi dan chu. Achate taona hi don louva koi loupi chu la. Khat ni thum tin i sim uvin. I gal u lenpen Satan gal tuni chan in i do jing uvin. Ahethem lou tampi um nalai jongle. Tunin eihuhdoh Jesu ban, i Pathen u ahi ti theilou mi dimset nalai chu ipi ba kibang ding ham. Hiche ho jousen chu lallukhuh ding le khut ichut ding ahi e. Abona thakhat ahile, ipi damun le vangam jong um tadam. Pathen hin thil jouse ahet khat. Damun asem a, vangam asem a, anom khat le ahah khat asem chu, hi leiset a chu um ding ta. Tuni amasapen hilou pi. Jani lang jong WhatsApp group ma message tampi, video tampi in thot uvin. In thot ho jouse ding chun taona kamang in la nom kasa. Ka ngailu uvin. Video hung kisem thu jong chu ahet lou hi chu Pathen ngaidam in. Ahi ti chun hung kipulut hih beh u hen katin ka taopi. Miching ipi ham khat, pasal mi thah khat in jong video ahin sem in. Bible a khun ahin ladoh in. John sunga. Ngaite ho nanghon lhagao thou tahsan hih un. Amaho chu Pakai a kon ahi ahilou. Phachi nun patep uvin atin. Apatepna lai tapiu chu adalha kit tan, adang chu lhagao tapou tahsan hih uvin ati. Tuna ihou hi lhagao tapou chu ana hi kha a, maimai lhagao hile tunin Pathen in nakidang tong ponte. Thilha sanga man ponte, doi le kai kiman ponte. Ana damlou dam ponte. Mi hijat hin huhhingna nei ponte. Jesu jal a nei uva bouve. Tah naginmo lhagao chu igal u, imelmau, idou u ahin. Hung in dou khom ute. Hilai mun kha kha la che ngai poi, ina jong Bible kisim a kipatep ding ahi atin adih e. Ahile napatep ma chu nanam a ding, insung a dinga aphachom khat beh napatep dol ham hung sei tang o. Phone beh a chun hin sei nang ka ngai u le, ka lungthim u kitilkhou a ka penthah na thei u hita ta. Hilou pi chu me. Jesu jong tuni chan a hi Beelzebul lengpa. Hilai keiho quarter a hin 2017 July date 7 ni hin UNC Doungel hi counseling ka bol in crusade ka bolpi uvin home crusade ka nei nauva chu. Numei khat hi ahung jaovin, pasal khat ahung jaovin. Counseling ka pat niu ajing ani ni ni hin anumeinu chu ahungin. Hiche counseling a na jao lou ding ahi, nahung doh ding ahi, ati. Jesu kiti chu ka jinu suti na ahi, ati. Ahi ka ja ta. Jesu chu adou ahi chu. Ka vet mang jal hitai, ka vet mang jal hi ka laina behseh sei ding jong ka nei pon. O, Chinkholam chu isu, icha jong ipi natiu chu ka makha pon, ma jong ka ma pon. Akhoh poi, sei thei hi chu. Mi chonse, mi gilou, mi hoimo. Kei jong ka thei nom lou pu chu Chinkholam jong ka melma khat chu. Thim thei da mam chu. Alungchom toh, alolkon toh, agitlou toh, asina sina. Ka melma khat nei chu Chinkholam chu. Amin an dem le pira kimu dong apha ngai ta. Kho lou pu chu. Jesu vang dem hih in kati. Nazareth Jesu chu dem hih in kati. Pat li langa che jin, tuilen panga gatou jin, ahung lhun phat le taona mang jin, mihon tao dampi tin ajon jiuvin, ahi chu nu chu. Taona mang khat kahi jeh chun sei leng ama chu kadou hidin kasei nom pon, kapuna jin ama ding jong kataopi jin. Hitia chu adem thei chan idem vang, hiche pa chu kataopi chu, mi 10 val in thot u chu ngai mong mong in ne. Chinkholam koma, he nu he u jong um talou, Chinkholam, ahile ta i sopi pau Sonneo jong themcha khat ahung damdom in. Adamna dinga i taopi piu hen, ahung damdom kit tan ahile, Chinkholam PSP pen ho kit u tam, ahung dam le video sim kipan lele in. Adam theng sana ahat doh a, niseh aman jong video an sim sim theina dingin taopi u hite. Ama ben hita kho sim lou le sim di dang jong um pon. Ahivangin ken ama khu thupeh khat kapeh chu. Ephesus bung 6 chang 1 nan baihat ding kati. Hichu khan baihat teng le amit lam hung kikeo dei tan. Kalung ase jin ama thusei chun thot jiuvin ta thapa jong chun nal tatan Bible quote ala ni nunung teng le kina kinil gal hung kon ding hung um ding ahi tiuvin Bible a um soh kei ahin ati. Achu kun kei ham Bible a um soh kei ding ta abonin. Ahilou le Pathen thu chu hiche Bible a hi abon chang kei a Pathen in thil jouse ajih lut soh kei lou ahi. Chule thilha thusim le thilha te chanchin jong akijih poi hiche va hin. Ahile damun asem e thilha te dingin. Ahile Bible chu hoilai chu i quote jiuva, hoilai chu i sim jiuva, adanga boi talou, adem ho hin. GMFDI hi demna dinga phone thah kichoh jong tam inte kati. Khantouna khat hi chu phone neilou hon jong anei u ta chu. Ahile hoitah tah in an dem ho khu khol leu chun lungset a um dan chu. Eiho toh lungkhat a lhagao en kong khompi thei hilou. Apetdoh, alhaidoh, anu athu, apa thu ngailou. Ama deicha bep a potdoh. Lekhabu tamtah tah nunga ga koi uva, lim a ga kikappi uva. Min lekha thim tah, mi chingtah in igel le tu. Leiset chunga Jesu neilou chu angol pen bou. Jesu nei ho chu aching pen chu. ABC a jeng khote jong kabaihat lou vanga koimacha ka otchat lou. Ham le pao jong abona Pathen in akoi hi bou chu. Pathen sem hi a. Gujarat kache le Gujarati pao kanei den, Punjab kache le Punjabi pao kanei den, Phai kache le Meitei pao kanei den, Delhi kache le Kol pao kanei den, Punjab kache le Punjab abona kanei den ji ta chu. Mizoram kache jongle Mizoram a thu kasei ji, Mizo pao a kasei le ngainom kei ji. Akihethei nai tiu chu. Nathem e tilou. Kahethei nai tiu chu. Pao jouse chu Pathen a, pao jouse a idei chabep a, Jesu loupina isei thei le, leiset chunga dam kisim be jongle khoh kasa e. Poimo kasa e. Doctor pa ho hei le lou thei lou. Gu le chang asim u na. Horai pouva mi kiang mi khut a. Kavet nom ji lou e. Na, du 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 du, ti uva mi kiang a tan ho, mi khut a tan ju. Kare, kalunghang ji. Atan lou a sut a mu le pha dia. Koi koi khut koi koi kiang jong atan u hitam. Kei chun hita khu machine khat um a, ita jat ati le tan le dam kati le hilou chu la. Horai hoa at jiu khu la na le. Ai chu cha sim lou le tong at ngam diu ham, kei vang chu kisim hi ona kho kasa he. Bible sim thei a, amun amun a, Jesu aphai ti chu kasei thei le phai talou ham kati chu. Hiche chun inam pumpi uva tuna Pathen in Kuki chate eikou nau le eingailut nau chu, chule agam lhung dinga eideisah nauva chu, imacha jan hi, oi Pu John in counseling asei jin. Tuni hin inam sung uva hin, afit na kilheng ding hile vangam lut ding ajao lou itam diu ahi. Fit 5 pat na noi lang ati le hoiya kijao taro. Keu in kuri di fit 3 lhing lou ngan kai. Vangam kot chu keu vada kikha mong mong hita. Asangpa seh seh lut. Kachapa sangpa bou vangam lut adang kilut ta hi ve. Nungah la ngai Rebecca lut intin. Akhuti le kaboi diu ta chu na. Evangelist pu le kei jong kajao lou diu ta chu. Nungah sang jouse hi kiti apin tin. Kabil na pha ve, ati ji. Ama jong nai lai dung apha jong le kisei pha ji, asan nom dan dan ama jong. Upai umlou ahi. Afit na hung hol ding le alut lou kitam ding ta chu. Ahilou le akang le avam a lhan ding jong le. Tuna lai tou sese jong hi, akibang tan khat cha cha umlou hi la me. Imi lou ve mong mong tan a. Achong le in hoi sa chu achom nangin hoi na sa achom hi kit chu. Imi lou khat cha Pathen in kibang a sem lou hi Pathen loupina khat na hi chu. Vannoi mihing hijat asem a, akibang tan asem lou. Kibang tan le kithat gam talou dam. Nang jipa, nang jinu kihe khen talou ding. Nisai kidal diu ta. Aboi ding da. Pathen hi loupi momo. Ahi chuti bang bang a chu lunggel jong chom cheh ipiu chu. Hichu tuna hekhen thei lou le, amuchen thei lou le, agel khen thei lou chu oimo lou ding ahi. Amen. Akisei khel u le Pathen in donbut intin, akisei khah u le phatthei chang uvin tin, amaho thu thu. Eiho eidem a ei oimo ji teng le, Pakai ka lallukhu khat hung kibe tai kati ji e. Tu chunga hin dem thah pa kho le na. Bible quote hin bol thah pa chun, jan khat, khat vin lha chun Thenjol a kache u le. Thinglhang langa in 10 ham khat chenna khat kapu te khoa. Kache u le, hiche lai khoa chun nacheng sai ve. Ituteu, ichateu, ahitiu chu. Insung mi khat ngailut um tah khat hi dan. Kichehsa tah smart tah na an dem ho kavet le. Lhagao thu mal khat jong pang lou. Pakai ka lallukhu ding khat hung kipan kit in. Adem lou jong koiman ahet kha jong hilou, lamchang kihelou. Gamdang a kapu Demlal school abol le, ECM missionary field a dingin aphai tia anom det u le, a Pathen lhacha dan a chu um hi a. Koiman ho khi vet le va, S le J ngan chang aja chu. School a khu chu khu hi ham kati. Melse mong mong va, koiman khat ni da khu. Achang, abom, ai, akili, ipi. Hoitah tah a kigel to chun amit be vom khat a kibe lou le kisei ngam hin. Ahi chu sei mong mong nati le mit be khat nin pe uvin lang. Ahi ta chu. A koima he jong lou, lai an dem le, kan houpi piu le, hung lak doh hi kati. Tulai hi, koiman jouse, min video piam khat alhana jouse khun koiman khat beh pi teitei intin. An jong khun ne man hinte kiha pei dan a khu ka sopi pau. Kanu lam jong ahin, kapu jong ahin. Tuna in dem ho hi ngailu chacha ka insung mi ngan. Ajinu kha kisai ho ahi atiuvin. Kimu le hi anu le apa dam nam kiti kiti ho kati. Anu le apa dam nam ho le chun kingai dam dam kum kit e. Ahile ama khu kavet le kanu dinga sopi pa na hi kit dan. Kapu te na hi kit. Ason neo jong khu. Apa khu kajolpa Thangsei ahin. Camp kagabol in ama camp director in apangin, kei speaker in kapang, kagakitho lhonin. Kalungset mama jengin. Mi phatah apa kala mipha khu mi jong um nara. Akam kikhoi jongle mi patlou. Pathen he mitah mi phatah kalungset mama. Kol langa drum tin hoa buhon ji jong hoa hen he thip dan. Khat beh kijirsah hen katin. Kuki muna um lai tah hin amani toh kanupa koma kalhungin camp kagabol uvin. Ichapa school kakaisah le tunin avah mang tan atin. Taonan hin dalin ken kapuidoh jou tapon iba kilo ding tam atin. Hiche tilou chadang jong kakihou kha lhon pon kalung ase mama jengin. Hitichun tunin khat le ni hita hapana panga an taitom a abonchan lungthu neiya kaseipoi, Jesu mina itaopi diu. Ma jong ma hiuvin nang, koiman dihlou jong bol hiuvin nang, liang le thu dauvin, mihing in itoh gachih kisan de. Tuna nang natao va mitlhi nasena natao chu pha chu la, Pathen in amu chu me. Aman eidonbut diu chu me. Eini hou Jesu hi ahing hila, itao teng eidonbut chu. Tuna thilha doi le kau ho khu, thaneina inei a, power inei a, imat khat cha cham lou pe chu. Zero, ken mi khat jong kadamsah nailou. Mi sudam theina tha jong kaneilou. Taodam them gao vision nei jong kahilou. Vision neitah gao phungtah khun in seiuvin. Gao hi kapena pana ken kapam lou e. Kakoma khat in mang serious tan seng ken kabolcha. Proverb in mang kiti hi jou kibe na ahi. Papi lungthim sing ho khun amanga khu ajinu hi pipia suhto. Nupi lungthim sing ho jong amanga ajipa potdoh phat a jou jou seiva mang aseikhum jiu pu chu. Jou kibe na ahi ti chu mang jong khu na. Chule nang koi neiya nangin gao nanei dem, ipi nahim nang. Mihing hi zero kihi bou chu. Isamjang khat jong kikesah theilou, kikhansah theilou. Imitmul khat jong kitolut theilou, kikhansah theilou. Zero kihi bou chu me. Zero, leiset a kisim zero hi bou chu. Ijakai bol thei, mu thei, tong thei chu Nazareth Jesu inei u, ahing Pathen chu. Ihou Pathen chu athi ahilou jeh a ima jouse abol thei ahi. Amen. Hiche Jesu mina chu na itoh u ahi bouve. Atong theilou khat chun ademlou le ipi ba sei da. Ahilai imu jong nalung u dong khu la. Akiang jong mi ba bat koma boi. Pastor Langsen bat. Tuna nasim chu Bible chang chu, abung a chang chu ipi tai, ati. Khat pan he pai ta a kasim ham ati. Bible chang adoh a chu. Chuba Bible chang asei chu ana kijih hai mela, baba nong kithor a adoh. Ajo a Bible chang nasei chu ipi ham ati. Khat pan he pai ipi Bible ham ati. Ahet ding hilou ta chu, ahivang a lungthim a chu abat kiphung dan a chu ana gel ding chu. Atah kau ho jong, doi ho jong, imat phat la nu ten, ajeh a nalup pen a nathusei ho chu danger vale ipi ra ti chu nasei ham. Akhat nun ipi kasei ham o, ipi ra langa khun in ilupsah u ham o, ta lunghan le. Nathei lou ngen ham o. Iboina lai u chu akiman ho jong chu, tuna kau ho min naphah, chilang min naphah chu, ipi ra chu chu nasem ta nu te lunghang nalai u. Akiman chu niti het da ham. Hicha hung kiseidoh sah la hung kipajat na jong sang ijat ta moi thao chu gimnei mong mong chu la ha kon dan dan u chu. Amun, amun a na. Ahile hiche chu akichai chun kichai tele phat a dang hung kipu be kit ho chu. Naho chi nunga chu laiya hung kipudoh thei talou chu. Mi nam lou phat uva chu. Insunga kamat dan u chu. Kalenggam u le thilhate hi kakimval tauve. Janel kahiuve ti chu, Janel kiti chu simsen lou. Ahivangin nagamsung uva hin keiho dingin tui ho nasan san jong hi, tui pam jong, naho atahsan ho nachi teng jong la het u chu la. Ahet u chu la. Nasa uvin, ning kitel na um uvin na, na o nataonau hin, nagam u hi asa in, tui noi lang nasan jong a effect tai tiu chu. Lunghang u chu le. Ahile chu chu eihon ibol uva tha inei u hilou, adem hon chilai tah chu thilha ngo. Agicha ho chu thilha hi a, atao ho chu Nazareth Jesu mina tao. Iva gin u, atilin thu amin thu chu Pathen ahi kiti chu la. Hiche kamchang uva thu chun, hiche thilha ho toh kah. Hetthei uva, ibon uva sei. Chua taokhom ho hi kaning kit le kathoh lal uve ti chu thilha ten. Adem hon thilha ho nei uve ti. Thilha kihou le thilha ho kipah diu. Khat beh jong chun handshake hung bol diu ta chu. Ni hijat kihou ni ho. Ati uva lam diu ta chu. Akiphun teng le ipi sei uvam. Asa e, ana e, aha e. Chunglanga vantil kamu uve. Kave ngam poi ati. Bol thu ham, nang bol thu jiu ham. Tulai didi hi, hilai mun khat jong hung pha kha louva, jan neo nupi khat in ngaidam ahung kithum. Achanu nat phat na ngaidam akithum, kalung anga, kati. Nethei uva, kiletsah phat jong um chu, kati. Ana viral sah kit uvin. Dungsen vaisen nilhah ho kaning kit le cheng nga man ten katao pe kati le, voi, ai che khu. Achom a la do uva nuina dinga, min si lunggel chu kisei bou chu. Asum hilou pi chu mi. Evangelist Hatnun topic nopna chang a nei a. Akiletsah in cheng nga man cheng som man in atao uve tiu. Sum kadei le nangho koma. Pi la la mama kasum jouse kakihop chai ji ahi. Jan ning kah didi chu koi koi hoi lang langa kasol ham. Test ding loi, asunga sung um loi, appendix kaginmo loi o, ganhing gu nei kaginmo ho. 2000 a kapeh le nilhah langa chu mechohna ding kanei te. Kichai doh ta chu. Pathen chate hiu chu le kipeh to diu chu. Ipi chu va chu cheng nga cheng som kila kitao ngai ta. Man be a kitao. Na kom uva cheng khat in pen na taopi nge kiti kha ngap lou a. Tuni chana Jesun man be a eipeh chu man be a kahoi. Amen. Hia chu tuni hin gel le chun itahsan nau Pathen cha ihi nau hi kona hung photchet nam itile imelma teuvin ahung photchet chu la. Satan hon kathoh jou poi ati chu la. Kathoh jou poi atiu chu la. Hilai lhanga lhanmol dunga nam ho nasan kicho mang u ta chu. Lhanmol dunga ilut jongle mati ta hi ve ta. Khat chapang khat kaman u le, lhanmol a jong kamiu, nupi meithai khat toh chapang thum um ahin. Tu hin a, nataonau mei asa behseh in um thei ta hi ve. Um thei ta hi ve, apotdoh ta ve. Igam u ta chu dei lho pha na chan u. Nute hon jun thana nei u, khaini selna nei u. Aning u kitala jam mang doh ta. Nam CBS a potdoh ham la kahe. Ahivanga amaho nasei chu kathoh jou pouve. Mi ahung kipoh jongle lai waiting shed khon phao pha le peng ji tau chu. Asai, asai ti van poh jiu. Sa sa pan ji tau chu duty ho um hi chu. Satan, Satan ti ho chu hung uvin nang gate mai a chomkhat hung ding uvin. Chua chu Satan ahilou nahet diu ta chu. Ihou Pathen, hingjing Pathen. Achate angailut dan, avantilte eiumpi sah. Tuni chana eivenpi uva inam u jong phatthei aboh. Hallelujah. Akhuti le tuna alhasam thei ipouve insung mite ho. Jesu jal a thina chan thoh dingin kigusan um ute. Houset seiset ho ipuna jiuvin ithoh lal uvin. Ka team ho jong kasei, Pa Thanglal ho, Pa Mangcha ho, koi koi ho jong, command lom la lunghang jiuvin. Khaini nangol tam, ati chu ama ji dan dan u ho. Najeu, ipi pi aning a ka abona lu jouse seidoh ji. Chapang lheh lheh na, ahi chu pova chu kikini la. Ipi lhung hitam, ipi na um hitam ti het talou pi. Command khat pa chun nal kasah dan chu. Hoiche pa chu hitam a houlim ho video a. Gal chu aum mong ahin. Namit u hah lou ham. Nangho kilepna le thuphon. Chule Pathen in gal um jeh seh seh in thu hung phong un te ti. Chule akigel neo dan dan chu. Mihing khat man sanga vannoi leiset man ding deijo Pathen chun. Kuki chate hijat man thah ding jeh chu. Itai hung vil mo diu ham. Vannoi hiti ma chu Kuki te themcha khat. Hiche gal inei jeh seh seh u chun Pathen in a-on hung vil naisai pouvin te kati chu. Ama jong hi um dan hi Jordan lui gal langa um nalai dan. Lui gal a khosa nalai hinte ama jong hi. Ka vet vet le video sem ho ka vet. Mi khat seh seh hijongle Pakai in, hiche lhagao Thangneo ka mat lai hon a sei chu le na le. Thangneo hi neipe popo le Manipur teni chohdohna thei diamond kapeh hon de ti chu. Ahile Thangneo chu Pathen in, hiche Thangneo hi aman sangin vannoi leiset mang le kanom joi. Decision la ahah dan dan chu, ahah dan dan chu na. Thangneo chu akipe doh a thi le Manipur te tai boina, Manipur teni chohdohna thei thil mantam chu ipe diu ta chu. Ahile Thangneo chu kapeh hon u le Thangneo chu Pakai in vannoi leiset pumpi sanga a-it chu le Thangneo kichang chu kitong jo. Akhuti le hiche Kuki chate kisumang go a kichai ding am ta chu hepa niti a-it da ding ham kati. Ipi ti dan a ivil da diu ham? Ami Israel te jong avil chu la. Vannoi pumpi a hiche Israel te seh seh chu ipi dinga avil a houpi ham? Study na nei kha lou. Tuna Kuki chate hijat aman thah ding chu hepa nom lou, ajeh chu eiho Christian ihiu chu la. Pathen hou ihiu chu me. Ipu ipa ten doibom a dalhah uva tuna Pathen ahou uva. Pengthah thusei a hung ho chu thingkeh a jep uva, ana seisah lou u, ana mah u. Pengthah lou ding, akipengthah angai poi, angai nai poi, athuchang mong mong jong adih poi. Ipeng le kichai tai, pengthah kiti pa chu, hichu Pharisai ho ahi ati uva, amah uva ana tin u chu. Tuna iboipi pen u chu pengthah hita hila. Hallelujah. Nazareth Jesu mina ipengthah uva baptize ichan diu chu Pathen thupeh len pen hita chu. Ahi chu chu iboipiu ta chu me. Atuna, Chandi khoa boina lai, Sunday, Monday a boina lai ho. Ahilou Pathen ahing ham athi ham jong helou. Lekhabu tampi tah asim chai u le. Amaho chu alen pen a kigel ho chu ipi ba het ding ham. Lhagao thu chu lhagao a bou hetkhen ahi jeh a. Tuna Kuki chate, Kuki nam mite, ihetkhen jeh uva tuna Pathen ibel u chu la. Pathen houpina ijah thei u chu la. Pathen ahilouva Satan ahile kum 2 sunga Pathen in sotna suhmang ding ta chu. Hiti hin nomsa ding tan koi hi ve ta, thuphong pang kho thadoh ding ta chu. Nampi manthaina ding hichan ham le Pakai in asuhmang ding ta chu. Ana hon hung sumang ana kiti la nom mong mong lou. Amun jong phah lou ding. Gal a pat a Bible a kona photchet ding. Chi mong mong lou ding, leitol jong phah lou ding ahi. Ipi ti dan a nam ngailu khat le Pathen ngailu khat chun nam mite ijat ama thah ding a na gel le na hung huh ngam lou ham kati. Kei vang hitin ging mong kati, hitin um le ka chi ding ta chu. Ka chi ding ta chu. Ka chi dingin, hiche adihlou pa chu attack ka bol ding chu. Pathen a nei lam lam ta chu ti le Jesu mina kiphung ding ta chu la. Ipi kicha dong, Pathen in tha eipeh u chu me photchetna thei. Ahia chu, na sangkhol cholkang ho chang chu, gimnei tah na ajiu khu vet nom kho kikhui pa khu na. Hiche khu in kia vin nang hileu chun gimnei dehsan intin, hiche tiang chu le mi 10 beh khun thakhat in tham leu chun alhai mang dem athi dem. Ahilou le Pakai chun nan houpin na kiphatchen dem. Ka ngah lal ji tam e, ka gel la ka thanom ji uva. Koima chan le mapon tin hung uvin lang. Iboncha ahilou le, hilai sangin gate kom langa na lupsah uvin nati jongle phe, kiphan te kilupsah tah tah. Asung mong mong na lut nom lou le gate pam langa bol u te. Na phatchet ding mong mong le, na le. Khuti le inam u chu boi lou ding dam diu ta chu me. Ipi dinga na phone a gal a na phatchet na, ahe dan a na kigel ham. Ajou teng le na kisih ding chu. Ken a chu ka gelpeh u. Jan ni nupi khat in. Heulam ni ngaidam in. Mangsei veng atiam, Tongsei veng atiam, ana um kahe ti. Hilai gun gal la ngai. Na video an upload uva group dunga hung jao jong le ka hachang tha. Chinkholam thilha pi nan doh ke kati ji, comment khat beh kabol lou le bu kane thei hi. Comment phalou hin bol jing kei khu kei kahin. Kachanu school kai thei talou anat phat in, hoilang langa kapui in koi koi kakhutsan, hoilang langa kataosah in, adam poi. Kalungthim in Chinkholam kom kapha popo, aman bon na helou. Chule chun nachanu dam tante tin kalung aum in, kan po le achanu chu kamat hon ta. adam tah in akiphong in. Anu apa ten jong nang hi nadou u ahitan seidoh ta. Hijeh chun anu chu tou a ana lhisoh balbal a, kikhen khen a chu ngaidam hung kithu. Kajipan khat beh gachen e, thuphon a jong gachen, nang gaphachen in e, ikho ho jong che che a tin, kache tah le, kati, adem ho lang cha cha kapan jing kum ni lang kagenthei dan dan. Koiman kanbol hong hung kila ro thei le kati e. Hung kisih. Achanu adam phat na chu mitlhi kitheh a, kap balbul a lhai mang jal hon a. Tulai tam mong mong. Laiya khat nu jong chu no masang a eiho nu jong chu. Tuni chan a khatvei jong phah lou lai chu chulai. Phone a kave jin, adem ho jong kave jin, apa ho jong kave jin. Alang alang a jong kapang dih hi. Alai tah a kiphatsah tah jong um kit um chu. Adem a jong pang lou, seipha jong pang lou. Alai langa medium dan a um ho jong um kit ve tau vo. Kiseiphatna chang hun nei uvin tin. Dem jong dem lou ding, tah jong tahsan lou ding, thipbeh a kium ding, tiuvin tin. Ipi nachan tah diu vang chu ho chu. Natahsan lou le dem beh a chun pang tang. Adem a napan le ilal lukhu kibe ding chu. Itahsan u chu chu hi chu ana, hijeh chun lungneo pou te, thum a kai kan sei le kan ilhum doh in. Achu no jouse ti kimuto ka, kanga lal ji chu, iboina hona. Asun a jan a thilha doi la ka ngan to kitham ning kital khop um a chu. Kichim a chu. Ta jong ijam khat po di hi asei uva, kaboi e. Tuni kapot u hin pui hih uvin a. Nikhat beh chu kei nom tah chun Pathen kihou tah tang. Naho taopi seh sa chu asun a jan a tin kho kaman da. Kataopi jouse nei support na la phone a ho dem ho kihedoh ta hi ve ta. Kadamnau ahi, kaphatnau ahi, khuti pon ti koima cham lou cha ta vet jiuva, nuisat jiuva. Adammo le le sang a sang a som a som. Nikhat na 100 val kitaopi chu. Ahi chu chun na Pathen loupina naphon le kon natho ta doh. Kisel diu. Nachanu hoiya napui a tile. Itang khat a ti uva, sei sei ji lou piu chu. Nikhat nang chu kaprang langa nun. Achanu jingkah seh le peng peng jing chu tulai athip chan in. He hoiya napui ham mo kati le. He, kisei kit le jou le min het le atin. Hoiya napui ham sei ne kapau hi apum in abol in kapui nom e kati le. Chinkholam koma. Ati. Kei min asei phat na chu adamnu chu a-o ging lou. Chinkholam koma. Ati. Ajipa chan lhoh jal. Apum a ana pat ana jun lha ta. Tulai kataopi na ma adam gu ta. Ati hi siten aneh chu. Nivei seh seh kahung in kakhip tai tin akipah kei. Acha chu adang cha sei la o ginga kei min asei phat na chu mi aveng hovin jan ta ta. Ahi ti chu hiu. Chu chu noi lang ipi koman abol a ipi sei ta do. Kisel u ta chu tahsan ho jong hi na. Tahsan ho tiu jong hi dihlou chu. I nam pumpi uva Pathen tahsan ihiu chu me. Pakai o dem ho na, Pakai houpina taitom ho ti ti dan. Atahsan lou ti le GMFDI tahsan lou kiti thom. A GMFDI chu na ipi nei so. Disable ho ti na hi bou chu. A disable ho chu na tahsan ding hilou. Pathen chu na tahsan diu. Ala neopi na tahsan ngam u ham. Atahsan ho le tahsan lou ho kiti uvin. Auto jong khun um in. Mejo ho jong. Atahsan sese khu tou khom uvin. Atahsan lou ho khu tou khom uvin. Ni kache le, hiau lam, hiau lam kou uvin tin. Atahsan sese khun gift in bol ji uvin tin. Atahsan lou ho khun. Ati. Ana la nal ji chu, bazar lai, bazar li chiang le kihechat chu. Kanui li di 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 chu. Khat ho hung kineisah jiu na. U he o na hung doh hai mo, he pi hung koi jiu. Atahsan ho khun. Ati jiu. Abona kimu ji hi chu. Ahivang in ilungsetna chu kibang tan. Kibang tan. Tunin khat pen pen hi dalha ding kiti a no kanop ta e. Ibon uva chi taute kiti a nang laiya tehse pu khat chu ding den hanang ama hui nampi uvin idalha diu hitale. A it lou um lou ta le. Pakai ama jong hopui teitei vinge hepa iti soh kei diu chu me. Akinah thei kidou thei khat cha kium lou. Lachate sipu nui nui pa ho dalha di lou ya kinom ta ke dang. I bon vai i lian to diu ta nang ama ho dalha di le. Kei vang sang khola ka gamat di kan kai de. Jingkah pung 8 le hung lhung ji ta. Achang le auto bahar di kipe ni sia kipe jou lou. Lungset na mam a kenga set tol mai langa pana ho ting golan kipha hung jia. Lai to sisi te se. Mata hung lhung ji. Thu hi ahet nam ahet lou ham vang chu kihelou nom asa. Thuphon lai lai le hung nui in tin. Na kihet na vam tin ta ma ho. Hung pang jin tin, hung nui lha ra ra jin tin. Aphat lou chang lou vang nui le pupi ase nan housit khola kati ja lo lo. Ahivang mi phakhat chu ti ase pu na, mi smiling face that. Lungset na ma, me ma je jong Pathen in thangvah uvin. Hia chu tunin i nam pumpi uvin lungkhat tah in pang utin, lhadai pou hitin, Pathen hatna songin na, lungkhat tah in pan la jing utin, thil damna taitomna ho jouse jong kihetmo sah utin, atah ahung lhun ni le alhem chung kiphong tante. Pathen in thil kidang tah in tukah lan jong i nam sung uva semtupna nei in, hiche lai la photchet ding, nambi hetna seidoh ding point khat kadei chu ipi ham tile, iti ni ham khat na chu i bazar sung uva hi bomb pohkeh ding aum ahi. Mi 100 val thi ding aum, mejoh ho jong, dukan bol ho jong thi ding aum. Hichea chun koimacha mihing khatcha hel a sei um pouve. Thilha kiman chun, ni thum jou, ni li jou ni le, tarik hijat ni chule, na bazar uva bomb poh ding hi kichih thei uvin ahung ti tan. News kibol le, i dem ho chun demlumna chang a i nei diu ahitan. Pathen nanga nahetna, nahung seidoh sah hi a, naphotchet nei le, hiche chu neiphatchet pi uvin lang, akam go ho chung kiphun san kati uva katao khat oi apu toh. Adang sei di bihel. Bomb kam go ho chung kiphung u ta. Hiche nia chu lai muna chu bomb kam ding kati uva, kigot tupna kanei uva, sum jong kakilah oi tai. Ahivangin, nam lamkai khat pa chu malanga kamu phat uvin, katiu aja in, kagicha uvin cha chun kakam tapouve. Ahung kiphatchet u ta chu. Anam lamkai pa chu kikhom jing jong lou, nikhat nini Pakai masanga maicham an bel a chu thilse lentah kisep doh chu la. Hia chu tu chunga hi Pathen in nam lamkai ho ajang e kati chu. Nam lamkai ho jal in Pathen kathangvah e. Amaho jal a ibit u hi. Amahon Pathen ana bel kha hi mi vangpha ahi. Kidang tah hi chu chu. Keini hin ajou jou sei kaisah na ahile bomb chu iti kihet ding tam, akam akam lou le kihet tapon tin, koima la hung sei tapon tin kati hon bou. Ahung kisei u ta chu. Kakam go uvin iti khat in kibol go hin akihai tai. Hinkho twi mei tabang, bazar natounau nathi thei, dukan natounau nathi thei, gari nalhailau nathi thei bou chu me. Ipi dinga chapou tah a ikidem a ikitaitom uva, ikiseiset uva itah hinkho iman u ham? Hepa lungdeidei chu mang cheh le Pakai kipah ding idam joh diu chu. Hiche chu hintin, tilkhouna tabanga kakipah behseh le, thilpohna ding ho jal a kasei intin, Bible chang khat chang ni kasim lhah nom in, kei phat hung kichai ding tan. Evangelist pu in hung simpeh un, ka Bible kahin kichoi hi, kaha sim ti lang la kisei pha bang katin, kakiphoh kit kamin chilai ho hi. Akichih jou tapon, nang Bible in choi. Pathen loupina hi hitai Bible hi kiphong keh lou a kisim ahi o. Kamo bo keh ahipoi. First John bung 3, chang 1 na pat achai chan hi. Achung thupi a hung sei u. First John bung 3, chang 1 a konin ana sim utin, athupi Pathen chate. Vevin pan eingailut jiu hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hi chu ahi jong ihiu ahi. Hiche jeh a chu vannoiyin eiho eihet lou u ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve. Chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih laiye. Ama ahung kilah tengle eiho ama bangbang ihi dingu ahi ti chu eihon iheuve. Ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Chule koi hile ama a kinem chu ama athen banga ama jong chu kisuthenga ahi. Koi hile achonsea chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi. Chule nanghon naheuve, chonset pomang dinga ama hung kilahdoh ahi. Chule ama chu chonset beihel ahi. Koi hile ama a um a chu achonse jom jing jipoi. Koi hile achonse jeh a chu ama mulou lai chule helou lai ahi. Kanaote ho, koima dohan lhahih helun, koi hile chonphat pan chu chonpha ahi. Ama chonpha ahi banga chu chonset pan chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chu atil abul a pat hung chonse peh jing ahi. Diabol natoh ho jouse sumang dinga Pathen Chapa hung kilah ahi. Koi hile Pathen a kon chun chonset abol jom jipoi. Amuchi alungsunga aum jeh chun, chujongle ama chu Pathen a kona peng ahi jeh chun achonse jom theipoi. Hichea chun Pathen chate le Diabol chate akilangdoh jin ahi. Koi hile chonphat pan lou chule, koi hile asopi ngailu lou chu Pathen a kon ahipoi. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ledoh ding jong aum chom poi. Thupi dan Pathen chate. Adam hon Satan chate tiuvin. Eiho hi Pathen chate ihiuve. Pathen chate athupi dan chu, athupi dan chu ve mong mong tau. Vevin pan eingailut dan u Pathen chate eisah tauve. Hichu hijong ihiuve. Hallelujah. Thil dang jouse sanga Pathen cha kahi hi kakipahpi. Leiset a kipana dia chamkim poi. Leiset thil jong inei chan a hi kihom tho hi. Angahna umpoi. Idel chan hin leiset thil hi ajam e. Tuna leiset thil idel u hi pha ding hile hon iboncha keuva crorepati hi diu ta chu. Iha del u chu na. Koima chan idel pha pouve. Jesu inei tengle inunga hung ji tai. Hallelujah. Paul in haosa tah umdan kathem tan, vaicha tah umdan jong kathem tan. Lentah umdan, neocha umdan kathem tai ti kho jou asei ahipoi, ahinkhoa sohdoh ahitai. Thingphung bang khun gadoh u tin. Amum a khilha loi, apa khilha loi, aga lihna khilha loi ngen hiuvin. Gao tin min cheh leu hen. Hiche jouse kicheh tante. Tunin Pathen in achate eisah tauvin hijong ihiuve, eingailu uve. Themmona khat jong neilou, chonse jouse subei dinga hung pa Pathen hin, tuni chana kam khat ban keh nailouva. Tunia Pathen cha kahi tia, nomtah a mihing dema taitong theina lai ho kal a chonse um talou. Pathen ban eiho demna ding kam khat cha sei kha nailouva, banga kichonse. Akama pot kha nailouva. Ngailutna lhingset a eingailutna eitaopi uva, eihung huhdoh thei u le. Tuna asopi ngailu khat kiti chun, asopi chu hon tin dem taponte. Ataopi a ahilchetna, aphotchetna, angailutna alungset jo ding, ahuhdoh jo ding. Jani counseling a chun mi 260 avalin. Huhhingna ngaicha chu tam lheh jeng. Chapang 20, 30 chu chunglanga an tol touvin. Kachanu Rebecca in ahoulimpi nei le. Kei kapan jong ju adon, kanu jong ju adon tia dimset. Chapang lungthim chu adoh chu. Adongnu jong chan ala nal kit. Ama counseling a lut nom jong hi mi atam lheh. Message in phat ja ja um. Rebecca counseling a chun kei jong kajao nom e anti uvin. Chapang ho chu ahoupi a Bible hi la taona manpha doh a chu chapang lungthim u chu. Thingnoi mi a kapan le kei vang, kalip phat le ju kadon ding hat. Kataona mun a jamo kihou chu kangai a, amchan u chu study kanei hi chu. Ahung keh gu chu tabang ja, aga chu tabang hi ta, ti chu kagel a kalai na chu. Pathen chate hitauve ti chate uvin he hih uve. Aphung achang kihet uvin adang he hih. Katupa Lalvangsim khu kum 1 val ham thei lou lai. School nakai da ham boi, atia Pu John adoh le. Pu Jalman ho koma thingnoi mi a napan dam ati le. Athao nom adoh phat kit u. Thingnoi mi a nache ding tam pung pung kah ma tu le. Ati. Tahi tahi abol. School a nache dam ati le. Ahi chu kavet nom uva, avel vel a kabol soh. Ajo jo na chu akichipna meithal chu akou a akilah pung pung ati. Ham thei lou lai hi chu. Ihung ti mong mong dam kalung akham. Apen nia chu mi lul leng len tah khat na. Iti nem khat le PS pu dinga kadop hi chu. Ama pi chu tuhun pung pung in aboi in. Ham thei lou lai chu. School iti le hi cha lu pe. Thingnoi mi ti le ta ha bol. Ichate u jong tijat um na. Katupa khu nei kit le. Kapu John security a kom dai ta school kai ta ponge. Security chu ya na kila. Kapu hi gari a ka guard ding, meithal khat ka kichoh ding, pistol khat, air gun khat. Kapu ka guard ding school ka che lou dai ta. He pu school ni kaisah da ta nang koma iti hin um tange ati. Ka lung adon thei. Hibanga kitab a khat beh chun kei pastor kahi ding ati le lungdam um a chu na ti lou hi lou chu la chim u hi chu. Api tau hi akhom. Chim ga mu ta chu mei khang a tabang hi tau nei um da ta le tiu hi chu. Ka chim behseh tiu ta chu mi. Ka chapan jong khat beh suti la nei ti chu. Suti kilha ding ngai tip tip ji. Enu hapta khat tabang suti lha nang taona man dan nang nom tah in um u te ati. Ga va u te ati. Khatvei potdoh le boi ana ho mi 50, 60, 100 in maiya mi niseh a tou chu iti dalhah diu ham kati le. Ale iti le suti namu dam. Ka lungthim a chu kamu ni hung um nante ta. Ha hita chu na. Pathen chate ihi teng le leiset a chan ding adimset te. Leiset a nop a nop lou ahi. Amani ngailu uvin achate eisah tauvin Pathen cha um a iti um diu tam. Tuna Pathen cha um a i um u hinam, i um lou la ha ha. Bol thu hi kichim ji. La sa thei lou beh khan la an sa leng de an sa khu. Kilal dan khu chom beh chu ngai ha chu. Asa chai toh ka khu tha kichol lou na. Hallelujah, amen tina di mong mong thei lou chu. Calvary mol hi kiti chu. Hicha chu hallelujah tina dim ta la va thanom u chu. Pathen a va chu hina chu me man. Achi mipi a ngai ho chu na kilal chu na le. He lhing nu le pa na sa ji ta po. Na sa ji na chu ka tha chol ji ta me. Ahivanga lhagao a na chu thong lin ho ta bang an sa ji le i mitlhi jong na do a ji chu. Ati la ma hung thim lou pi chu me. Jia me jia an sa sa lou thim do. He lam, he lam ti an sa di di ho ka lai na ji chu ka min hon na kiba jia. Kei sim na hi tam ta jong kan gel ji. Ka lai hung na jin ten. Jong khat ben he ti khun i sim khum hon nang kisal le. Ma nunga ning chan ni khat nia sa chu a sei poi na. He nu tia sa chu kei sim dan ha chu. Kei khulanga ho kana su ke. He nu na mana ta me tia i sim khum. Mitcho elbai chat mo ho tia a sa na. Damlou ho taopi jing jing he nu ati. Ka gel le ka lai na ka lhi su chu. Ahivanga chu thiam khat na hung kisa khu i ngai ji le, na thiam soh kei na ve so ham na chu la sa thei lou khat. Ahilou le, kon khat in i thao nom chu thusei ding in pe lai lai mun a jouse a chai dan u le. Khatvei jong isopi pau khat idinsah uvin. Anunga police ho bang seso. Haosapu an kou, kei in kou. Kaboi cheng uvin. Ipi topic a ja hitam police ho kikou doh bep su. Henge Aizawl a pat a hung pa. Hoi Pu John koma phat pe pote kati le. Ama Aizawl langa kiphah le interest themkhat anei jin. La jong Lusei la ti ho bang kha ngainom in. Lusei pao tho jeh a chu, pi moi hi ati le kapi hon. Police in kou phat uva chu kihet mosah. Nang le haosapu nache le ta chu la ti le, nang naseisa ja nang nache le. Kei kanop lou chu. Amainu kavetna pat a chu kalungdong ta. Lipstick akinu a, sunscreen pong thana akinu a. Kei hi Pathen in hiche nagal masang uva jong nagal um diu ina musah ahitan. Kahung seiman lou e ati a pat a chu e. Chuvang hi kidinsah jongle ihi ponte kati. Asei chai chai a chu boina hung lhung chan. Ngai kha chu i thao anup vang a chu na. Pathen cha hina dihtah mihem in anei a, hiche vang ngailutna dihtah, Pathen a kona connection dihtah pa chu um teng le, hilai mun a chu lhagao a i hal diu chu. I ban vai chan got diu chu, chu chu na. Ei chu ipi ham khat na kigel a, i sei lou di chan, i toh lou di chan lai ka sei chu kana lou. Apoi nom hi chu. Gal a i man a chu gal lang chu chuti focus uva, gal lang thu chu sei sei diu lou chu. Gal jeh a kikhom hilou chu. Pathen in eikou nau gal khat i nei u chu asan chate. Hiche thu pa chu i mu thei lou jeh a i boi u chu. Kei jong kana kihanil jiu chu lamkai ho toh. Pathen in namo ngailu jeh a eikou hi kati u. Hiche mi kap kap tauva ipi Pathen ngailutna sei ham, ngaro vin ati u chu. Pathen chate, Pathen ngailutna o hetchom be hi chu. Ipi jeh a chu gal um ham, um dan chu. Tuna ken kalungthim a, Meitei te chu kagalmi a 100% kakoi lou. Ipi dia kakoi lou ham tile ajeh khat um a, amaho chu kijang hi bou chu. Satan in ajah thu hi ja. Amaho mong mong chun. Achama, ahilou le eiho mong mong in ichama, nuisatna igabol hilou chu. Ipi dinga nuisat a ikibol uva, ipi dinga kichepna ikinei u ham, ajeh um chu. Pathen in nam hi asemtup nom jeh a chu, hiche gal chu pe ngai chu. Ahilai tah chu ingai dau hi chu me. Ipi jeh a chu chu gal chu um ham tile, lhagao mang dinga tam phat na chu, suhmang dinga order lha ahi tau chu. Ami umlou beh beh chu koni suhmang diu o. Galmite kam le lungthim le lei mangcha a, ni ni sunga suhmang ding ahi eikitiu. Ahi chuva chu amaho ni suhmang got tai tiuva, amaho chunga chu chuti lunghan uva. Hei, ipi jeh a amaho ni suhmang got u ham, gal khat um tai, hiche ipi jeh ham ti chu, o ta ikidoh to diu chu, hiche chu lai mun a amahon kihet a hon heta lou chu la. Ahet talou phat uva chu lunghang u chu me. Hibang gal lai tan na tao tao vin. PS jong hibang gal khut le khut a kitung tung e atiu chu. Gal dou hi chu gal dou. A Meitei ho hin tildoh pa Satan chu na mi athip lou le, na mihing hina na jo dam kati chu. Ahoupau a Satan u chu hentup ma alengpau chu Pathen in ahentup phat na chu thip u hi chu. Eiho ikichat uva, kicha behseh uva thip u hilou pi chu me. Eiho mi khat le amaho mi 10 10 ikibah u chu. 30 jo ham. Eiho mi khat le amaho mi 30. Mi khat in 30 chu na jo na dam ga kihisah to. Ameh athip um ahi chu. Atuhtang um ahi chu. Amaho ahen um ahi chu. Aphoh athip um ahi chu me. Hiche chu koi ham na het tauva. Hepa tia itao phat uva. Hepan hiche na chu atoh ahi chu. PS athal in kisong hen lang. Pathen cha hina haimil hen lang. Meichang amu achang tampi 20,000 chon lang kun jong le pia pang ding. Mi 30 le mi khat itin kibang hih ve ta. Akihet chu, achalak dan dan hi kihet chu ngol lou hi chu me. Ngol lou hi chu ne. Alenpen pa akap le adang chu akichaisa chu la. Ipi a kap ham namu uva? Akhup toh mitlhi a kap. Ipu PS meithal la ahoipen chu amitlhi le akhup. Khup ma dilsu a mitlhi a hiche lenglenpen pa chu akap. Hia chu Pathen in hiche lenglenpen pa chu ahen tah chu la. Shiva Kapoor kiti ho chu koin ahen ham nahet uva? Pathen in ahen chu la. Ahen tup chan a hung kiphong uva, ei kihen tauve tiu chu. Ipi dinga hou e nati teitei u ham? Pathen chate ihiuva, hi jong ihiu chu la, amen. Hiche Pathen ngailutna inei u chu la tuna. Tuna hoi nam ngailu hilou ham, Pathen ngailu hilou ham? Thilha hou hilou pi a. Thilha tou a hung nei ve, amen. Nisa imat vai tou a peng chong chong jeng u hi la. Pathen loupina chang hen lang. Asang asang a ithau chu la, kathi tauve ti chu amona jou sei hi ve ta. Satan chu ahi ta pan a hung chonse hung jou hi jai vang a jou lou pi chu. Akimat phat le, akitha di phat le, ahina kisei doh jiu ta. Keiho mi chonse kahi ve, thilha kahi ve, kaphamo ve. Evangelist pu di din an doh ji kha pa cha kia doh doh ji. Thilha te la cha pau nahim, anu nahim, anu kahi. Cha ijat nanei am, sagi. Nahoi natam uvam, nalhom uvam, katam uve. Hoilai tah chu nachen uvam, tila si lai tah chu kachen u hi. Ahile tui lai tah. Ahile lailung tah chu ni ijat navaipi nabol uva, i nati uva. Ana. Abon a statement abol ji. Asei soh kei kei ji. Nungah ho kamat hon phah le abon a doh ji. Dongma ijat nanei tam? Hoilanga nache kha uvam? Naphung ipi ham, nakum ijat ham? Ti ho ve abon a doh chai kei kei ji. Aphatna hi chu, abon a doh chai kei kei ngai. Pathen chate hi tah chu la, amen. Hilou ham, ipi jong nakichat. Pathen cha kihi a, ahi jong ihiuva, acha kahi le, van lei leiset neipa chate chu, hiche thilha ho chunga chu tha inei lou diu. Thilha chu tin ahou ding. Leiset chunga thil jouse, hepa ni ho thunoi a um dinga sem. Thingphung, tui, si, sa, nga. Neh lou jong inei uva mo. Gulung nasan ineh u. Janlhah nupi khat in gulung aneh a athah chu la. Kalungthim a chu nalop gai ata. Neh di jal a chu gulung chu kineh lou le. Hepa neh dinga sem uva. Lungmul ho vang khu ineh hih uve na. Tangol ho khu ineh uvam? Eiho jong khat te ho neh ngam u tam kahe. Neh lou tin chang ineh u chu kei jong tuilung kaneh tah chu. Ahivanga nasatah chu hinailou kaneh pan pan. Atui ati hepan jong neh tho dan. Ahivanga asunga hui ga chop doh le lung khat um a chu na. Kihe koi che chun ta langa khona vom khat um kit in tin. Itham le lei ha la lan tin. Ina genthei behseh uva sa tobang ina gel le ina neh neh le ina neh doh hi mai thei. Akhu chia tui la min song pat neh chu neh jong ngailou kineh. Na nga jong ineh u. Sakhi sa jong idu uve na. Ipi dia sakhi khu idu ding sen oi de. Na, tui ham? Vosa tabang khu ipi kiti ta, vosa gamla um ji khu. Sagol na. Sagol chu ipi ti nam kahe thei hih na. Ahi chu khu vohcha tabang hi chu na. Gamvoh kiti le kilom chu na, gamvoh. Jana Evangelist Thenmang, ipau Thenmang hung houlim chu. Nikhat in vompi ni kakap e. Khat kakap li khat in tha ding ngai hol. Kaga len lha le in khut di chana kakap pai pai chu imai khi le chu. Atin hin kamu mane. Ting phe sa pa chung kisei pha. Ei, kol hi tam. Gam talang pe a ting kaga kai. Evangelist pun a eng bol chu. 20,000 le 1,000 ati. 1,000 chu kati hon le kati lal hon chu. Nom mong mong lou. Kei hi 21 hung kipehsah a, evangelist pa khu 20 na kipehsah. I lhangnu na het ngei ngei le boi dei ta, 21 hi sah u ta. Achi pa chu themang tong kihoudoh hon chu. Na tingsatna chu ka gamlen na hi tile. Akoma ka tou na ya. Wa. Avampi hong chu ka kap mani ngai manop na chu kilha te pi chu kap ngai. Ahivanga sakap tampi aboi hung kipulut chu la. Khat pa hin sagol akap le, hiche Jomol langa gam a athilha te achapau Jineigo chan kikap lih. Ka chapa Jineigo marriage dinga kagon tou ta, king gam a koma aleng teu chanu ta chun kichen ka. Marriage kabolsah gon hiti sama, kagop gon u hiti so. Ka chapau Jineigo chana chepa hin ahungin si kachan e, ahoi tan ati chu sagol chu. Akap chu, akap chai chai a amapa hi, alunggol a gamla a chu, in jut ji ahet talou, umdan chu ta khum ji dan. In ajon thei talou. Agam a chu ta chu kava khovah kei ti chu. Khovah langa hi khu mihon agahol u le, mun khat na natou a gamudoh. Hilanga an pu pai pai, kamat hon chu. Kamat hon le, hichepa hin kachapa, ajinei ding kon chan akap lih a. Ipi mel a na mong kati le. Ta, vohcha tabang ho, ahadoh na, ahadoh e ta. Ngalchang a um ahi. Ngalchang mel a kakimusah, aha jong chu ahoi dan ati chu akap pa chun ahung lipdoh a chu kadoh hon a. Ahoi mong mong e ati chu la. Hia chu ama katha gon a le, ipi dinga nachapa chu nakimusah sese ham kati chu. Kagam u ahi jeh a chu, kaleitol uva hunga, hiche mihing pa chun. Kachapa hi leitol a chu, kijile a na, aleitol uva chu agadin le le amuan kap ahi. Ama chun si gammang noiya si chu akap ahi chu. Kaleitol u ahi. Atha dih chan u. Hitabanga gamsa ho jong chu abon a eiho thuthu chu la me. Pathen in kaneh diuva sem gamsa hin nahon amaho mel chu jang tahih uvin e. Sakap a kap ahin nadalha dem katha ding him kati hon le. Ei, nei that be hih be uvin e. Kachapa thi jong aphase. Lungset le ngap chu. Tao chu me. Hichu hung tao tho jeng cha chu kasuhgim hon a, avel a kachapau gamleng a hung kit phat le, nan suhkha le, nathi de kati hon le, henge, henge ta kasol hon ta. Adalha chapang pa chu, khatvei sa, hiti bep phat in thot hon in. Ago phat in thot hon in, asakap khat. Ama chu damsel a nidang sangin sa aman thei tai. Sa jouse ineh thei u, gancha jouse ineh thei u la, hallelujah. Hepan chu ho jouse chunga thaneina chu ipi chu Pathen chate ahiu chu me. Tuna thilha sanga doi le kau jouse chunga vaihom dinga Pathen in tha eipeh u chu me. Tahsa le lhagao le lungthim a kisutheng a galsat dinga Pathen in akou nam mite ahiu. Pathen in iti dan a eiho nam mi chu ahoupi thei lou dan agel la. Iti dan a eiho chu it lou dinga nagel u la. Vannoi lah a Kuki te gal um jeh in Pathen in a-ol hung vil mong mong pouvinte. Pathen chu aneo behseh atiu chu la. Pathen ataitom tau chu. Mihing khat lhagao man ding it pa dinga chu mihing khat jong aneo poi. Pakai dingin mihing khat jong aneo poi. Tuni eiho nam miten Pakai a chun kingai uten. Chule koi hile asopi ngailu lou chu ati chu. Ngailutna nanei lou jeh a mi nadem dem hi chu me. Ngailutna nanei lou jeh a video nasem sem hi chu me. Ngailutna nanei lou jeh a nanu napa toh kikhen nahi chu me. Ngailutna nanei lou jeh a hiche Bible hi nadop ma, hoilanga lo nasan thei pou le Pathen thu lhem ngen nasei ta chu. Mi anom lou sasa tuni jong Pastor thum ham li ham Singngat langa kon u hi seminar bol a. Agam mi ho chun kajao tah le ka eh neng e ti jong um e. Nga le lou le kilom chu kache tah le ka eh neng e ti chu la khat pa chu. Evangelist Sunneo midem pan gari a ana tah lhu pa chu kihah sil chu la. Sunneo in itah lhu a kibeng li hen kiti chu kidney fail ahitai ti phat uva kangaidam e. Tu khun mi dem in ahi eu eu ve ati chu lunghang kei. Mi dem hon tuna simin a la hung lah gon u chu ka chi tah la ka e ne nge. Pathen thu isei ho jong min angainom talou. A synod ahilou le, a center ol dol a chu, loi san jeh uva chu chi put vai chi mai mai u ta chu, ahing um talou pi chu me. Pathen chate hinam talou pi chu me. Ga kisei phau te. Tua eiho hi mun khat na kikhom a chi di kahiu chu. Tai anga la lou message hung ta ve ta. Tai kipat doh diu ta chu. Anga la na chu message dim lha ji. Na evangelist pu thusei chu angai, anga la lou. Keiho din anga la lou. Ka mi ala jong chu mu nom chu. Kangpokpi lhanga khu gamkai khu na bon a kihouto a. Doctor Hegin toh keini hi potdoh ding ati uva tai meeting anei u. Anga lel jeng o. A keini chu thuchom ding le doctor pa chu ha sei ati. Ngai phat vet le pa si lho kop ka gu nu hai pem kihe thei talou chu la. A keini chu le hetsa hi a, kei chu kai la hang mong mong a ka chi di a. Evangelist pu chu conduct di hi a. A doctor Hegin chu ipi di ti hom gel mong mong ta un. Chibai bol nom a kap jong um dan. Aia, si chi uva jong le na kisim si de du ding. Ka kom kom a na tou ding. Na doctor hina chu sai na na koi doh ding. Kin kan gat de he ka ti. A khuti le long kidalha te ve. Anga la lou a thao nom hi chu. Amo thuma kikou doh ding popo le helicopter jong book ta ving ati le u ve. Ha kigot momo Assam langa jong. Haosa mong mong ta ka sep chu number. Na ho thum hung na ding hin ipi gari na dei uvam kan sol ding. Ka gam u Assam gam hung lhol lut uvin lang. Amun amun a taona mang utin revival program mang ute. Ka den Pakai ka hinkho la hi na mo thum hung ta kai na. Anga lal jing u chu. Hilai thuphon jong i dalha thei hi lai uva na. Ahung popo la ka e ni ange chu ti hi ve ta. Anga la lou. Ka loi teni di ka gel le ka mun jep ma kei vang chu kho ha. Sei ti yon lou chu si teni. Me se su hanin teni tiam khat. Na. Pa si tho la thanom thim hanin ten. Ai ta chu Pathen chate i hi nau chu mi hon asuhlat nom chu. Asuhlat nom chu na le. Pathen in ei ngailu noi hong i kijah nom. Sopi ngailu di chan theina lai jeng jong Pathen i thangvah. Tuna lai muna taokhom lamkai a sopi na support le a taopi la lungset ngen hi ve. Amen. A sopi ho chu tol that na te. Tunin asei se damin pang po tin Pathen chate hina an sim lha tan o, alopi behseh. Atah alhem ahi chu tuni henai pouve, ama hung teng le kiphatchen tante. Hepa nan phatchet mi um nante, am soh kei e. Thohhat tan pang u hitin, kingailu to cheh u hitin, kidom to cheh u hitin, lhagao mang hoi ti ma chai dam ti ngaito te adang boipi po. Iti le chate naote council ngai puilu vai pin thah sah diu ham. I lo diu ham chu chu gel u te. Atam val tave. Pathen loupina kiphong tan. Amun amuna tun Pathen loupin lou isi mo jong mun in akai toh. Mun in alhoh toh. Ai, ka phone hon ahin adim se. Pathen natoh ta chu. Ina mo sim tu ti ta chu Pathen. Adem ho jong hapan in pang in ti ho jong hapan pang u. Akicheh ni teng le pa bang in lun khom u ta dem ho toh in nui khom tho tho diu chu. Nu te hon adem sese thi doh lou le nom pon te ati ve. Amo thi le ti nop ta kei ding. Ai ho jong i thi u le ti nop ta kei ding. I ni vaim te ti ngai chu. Amon hin dem jing uvin tin, i hon tong jing u hitin. Chi jing u hitin. Na, hai chi va ta nop na hi chu, e bon ma ja tai. Na, anu ma nom hi chu. Tuna ka thusei jong hi an correct diu, hoilai jat a man ladoh diu chu. Non ni net ta lou ta na ngai va, amen na tiu ja. Khat cha hedan ta hi ve to. Adem ho khun phat ta diary kikoi u chu ta he ngai va na. Ajinun asei dan chu na, thu nan sei u kipat pat le pen na diary an kiladoh cha ji ati cha jipa. Phat tah tah na kigong tup chan aji ji tai ti chu. Hilai ati la ladoh in. Ama pen ajo la kichai chai la phone an ladoh in cha khun edit an bol ji tai ti chu. An koidoh ji le adem sese kipa ji dan dan u khu. Ahi chu ka pon ana ka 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 ahi. Ne ti va pon a pon tho chu me. Amahon jong Pakai in toga an pe di chu. Hung kisih di chu. Na le, yam ti khan a, pepet ho hi le kisih ta hi ve ta. Pepet na hi lou popo le kisih di. A danger tu pepet ho hi ana. A pepet ho chu mi ho la am tha khat ihi jiu va chu. Ati ti kitin tin. Adem jong min tin akipa um chi khom u tin. Pa bangai lun tho tho ding. Gamdang mi jatdang mi le lungdong ta. Tu chunga gal a i simpi teu, i gal teu jong ati ja ve. Ati ja ve. Kidang ta he, nikhat ni jong chu koi koi am lal chong koi nam va, khat voice ka lha ka kihou va chu. Tampi um chu na committee ho. Voice a taona an thum u chu. Nakhoi Isor ti jam ka le ko. Adu ikhoi Isor, ikhoi gi Isor suni. Na Pathen u hat ne kei a jong ahi. Ei suni ti na prarthana ta jao bani iche. Jam nungai e. Enjoy chu la. Ai chu iti dan a chu na to na lu ta kisama kihang ta rong. Mini Pathen u apha e ati chu. Amen, apha e kati. Taona an thum a ka taopi u chu. Kei jong ta hun chi ding ka he. Hun ka kai uvin ka tao uvin. Hiche Satan gal in nei jo sah uvin. Na chate hi mangchan ka ti uve. He thei ta va. Ai chong chu geldoh tang u no. Hiche na chate hi mangcha uvin lang gal jona nei piu na na chate Pakai na pha nei musah uvin ka ti uvin ka tao uve. Nangho hatna dan a tao lou ham kati le, Pathen houlou ho hatna ipi a pang dam. Pathen houte hat de he. Keinin sei thei lou, paipe 70 ka koi ho. Blessing. I lungneo na diu si kicham lou. Mi hon jong Pathen cha hi u het tau. Pathen cha hi het tau. Nikhat na kiama chi ho, Saikul langa kiama chi ho. Vailhun nei nei uvin, ahung lhun ni uvin, nuijat um tah khat lampi a gal an bol ding chan. Langa i upa khu driver hi a, gari nei pa khat ve hung ding o, kan mu chan e. Full pension e. Ama khu na. Keu va pa tabang full pension e. Lampi a chu hung full a. Gal hung kipan ding chan. Satan gal sana chiu ja, Satan hon lampi a na tin. Kipa tah hung kileu le. Gari khat hin amoi ot lou a tol ju kham dan. Ot mong mong lou. Kum lha va, i upa hin full pension nei a chu full a jut. A jut le, nupi ho chu nei. Songko nupi ho chu na kham u ta chu. Songko na het nau chu na. Khat chu e asan ja khat chu songko kiti ve. Songko nupi ho chu na, ei, limsa hin limsa na tiu. A sol do le gun lang chu brake um louvin a jo na khilha tete di he tiu. Nupi ho chu le lha gam te mai the. Hei, kitham tau ta ta hung kidal gam le chu. Evangelist Mangboi, Upa Mangneo, Pastor Jangsei di di chu na khot a lha gu e tiu. Ha? Ati le chu ama ho. Jesu mina kan khat din he. Ati ni chu. Dian ja lo. Ai le Upa Mangneo hi mi le khat thim ja chin ja ta. Wait, wait. It's okay, wait, wait. Tia. Aloi ho chu ol cha cha ho. Pastor pa, wait, wait. Cool down, cool down. Ati. Ol cha cha nu va he. Upa Mangneo kona bon va loi ho, cool down, cool down. Ka tia. Cham na sim. Lang khat na chu songko nupi ho chu na sim. Heo Mangboi chu, Pastor Jangsei Mangboi chu ding khon dan. Heo Mangboi chu na keng dop sa na koi a du. Ka pe mangjal din na hiu chu. A lunghang mong mong dan dan. A Bible lo chu kipo tho na. Galpi chu ro di cha na. Kei la ka nui li di ta. Ei, ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯥ ꯌꯧꯒꯅꯤ꯫ Lunghang mong mong dan a ta. Hiche va chu songko nupi ho toh upa Mangneo chu um dan a, ei, lei le ha kisoh diu. Hoi lang koi kiam ji lou. Mi thim tete. Pastor jang sei chun, gal lai se me, pastor le kivang koi kithat mo da. Kitha le kichai. Ati. Ngai pa, akiang a dama khat pa na khot a dama. Upa Mangneo chun, oh, sana o ba kisima. Wait, wait, cool down, cool down. Akhat teni chu jam kho, akhat pa jam nga ni chu kat. Ahin dan jong kikhe dom jin tin na. Achu vailhun an kong kasem u. Khat vin a chu kun doh kinei tauvin. I sepai ho jong, iti diu nam, pha pha diu nam. Khat toh kul bilang an be kha te diu ho kati ja. Aya chu, tuni le hin, itobang ham ka vet la hon lou. Ka vet gon han phat na chu thusei ngam um kit talou, keini ji ot kit. A thusei ngai a kidoi lou na mo jong. Hung kum lha ti te ka bol te kati. Pathen in eimang soh kei uve, amen. Nui ne dai seu hin. I kal kul lai lai ma mi attack um ji ta chu la na Satan natoh chu me. Pathen chate chu Satan in amuda pen hi chu la. Hia chu in namu jong hi ahon hi na Satan in. Ha panai pan uva gal jona nei uva, pa banga ilun uva nikho khat le, ibonchauva ilun khom diu ka ngah la le, amen. Pathen in eilolhit piu hen lang, Pathen chaina sulang jing utin, hichan chu kan hin lang phat jouse chaina, pa thuseina thangvahna evangelist pan taona hung nei tin kei phat chaina hitante. Kipa me, Pathen henga taona nei ute. Oh, hallelujah. Ka kipah uve, hatchungnung ka Pau, hingjing ka Pathen u. Tuni nikho chan geiya, hinkho damna phat pha neipeh nalai jeh in namin theng kan thangvah uve. Tunin jong ka nampi uva dingin nangma thutep bangin ka kikhom thei uvin, ka tao thei nalai uvin, ka kikhopna ho nangma umpina ka chang uvin, nom ka sa uvin, namin theng kan thangvah uve Pa. Nangma umpina he nom e. Tunin Pakai, nangma ka vahchoi khomna te ho, na lhachan u nangma na dinpi in, hung khom ho le ka nampi uva dinga pha nasah ho jouse, na hin phondoh sah jal in namin theng kan thangvah uve. Ajeh a chana dinga tahsa le lhagao a kikhelna hi a, kilungset kingailutna kona, nangma dei banga hiche nampi hi lungheina le kikhelna kan nei theina diuvin tuni hung kiphongdoh ho, na sonu mangcha ka jah ho jouse, athah beh a phatthei neiboh peh diuvin ka hung taovin ahi. Mihem ka hiuvin, na lungdei lou aum khah le nei ngaidam uvin. Hung kilhadoh ding ka hitauvin, khat cheh nei lhonpi uvin lang. Na chate hijat ho jong khat cheh nangma in na lhonpi a, nangman ka bonchauvin nei he uvin, nei melchih uvin, nei tepeh uvin, ka kipah uvin, namin theng kan thangvah uve. Lhadaina thei, lhahsamna thei, kipalna thei, ahilou le mu theilou, lhagao gilou, Satan thilbol theina le lam chom chom a kona ka chung uva attack hung lhung thei ho jouse a kona nei vengdoh diuvin, na khut thenga ka hung kivopsah uvin ahi. Nangma thusah le na kinna na thupeh ho ka suhjom jing theina diuvin, thahatna, damtheina, lhagao halna le leilam malsomna ka poimo ho jong neipe diuvin na koma ka hung taovin ahi. Pakai, hattah le hat josem a, hiche maban ka kalson nau sunjom ding le galkai jou thei dingin thahatna thah neipeuvin, nei mangchauvin, khat cheh nei suhat diuvin na khut thenga kivopsah in, ijakai ka bonchauva tunia ka nampi diuva lunggil tah ka hung khomna ho le ka pohgih ho nei hetpi uva, eibohpi diuvin, ka nam pumpiu le keiho jouse na khut a hin vopsah in, kipa thusei namin theng thangvah in, Eihuhhingpu Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Ken in phatthei nabol hen o.